Meie järgmise loo peategelane on räppiringkondades olnud tunnustatud tegija juba aastaid. Kuid üle Eesti tuntuks sai ta möödunud nädalavahetusel, kui machetega ähvardades poodi röövis. Miks artist nimega Baby Lõust oma karjääri tipul sellise sammu astus, sellest järgnev lugu räägibki. Ees nimi Andrus, teine nimi Elbik, see sama räppar, keda ehkis promosi trellik. Tegelikult meil pidi koos lugu tulema just välja. Et meil oli beat valitud, juba rääkisime, mida kõike teha ja nii edasi. Et... Kui temaga eelmise päeva õhtul rääkisin, siis tegelikult ei kokkulepe, et saame kahe päeva pärast kokku ja paneme ta albumi kaanet kokku. Just vahetult enne seda just arutasime, et me peame tema plaadid nii-öelda siis digiversioonis nagu üles panema ja arutasime, kuidas ja millal. Ja... Ma ütlesin teile, et asi läheb karmiks, na. Ja meie jaoks on tõesti suur küsimärk, mis viib ühe nii-öelda meesterahva, noormehe, sinna maani, et on valmis raha nimel minema ja ründama kaitsetud naisterahvast. Et... Siin riigis kriminaaliks saadan lihtne ja see on muudra kööd ja mille mõõts kaalan riiter. 4. veebruaril samub Andrus Elbing, räpparina tuntud kui Baby Lõust, tööstuse tänaval asuvast keskkriminaalpolitsei jaoskonnast mõnesaja meetri kaugusel asuvasse alkoholipoodi. Machete käes ähvardab ta poemüüjat ning paneb toime röövkatse. Baby Lõust on raiunud sõnadega loomingusse kogu oma elu. Alustades isa surnuks joomisest kuni ema haigeks jäämise ning riigi ehk süsteemi kritiseerimiseni. Löön nokki sind rohu tänava pöördel, meedes tragöödiat röövel. Come on, mees! Ka minu tragöödial on mööde, isa jõi end surnuks, ema töötas end hulluks pohvud pöövel. Vaata, ma ei pane kitse, näe mu käed on siin, lase kaapolle traudu panna, sa saatan, ma lihtsalt ei pane kitse. Come on! Üks Eesti tuntumaid räppareid, Arop, endise artisti nimega Suur Papa, on Baby Lõusta lähedane sõber. Ta räägib, et see, mis turvasalvestiselt vastu vaatab, ei ole kogu tõde. Praegu siieni on kõik kirjutanud ainult sellest tema nagu möödupanekutest. Põhimõtteliselt ongi täpselt selline tunne, nagu ta sündis vanglas, kasvas vanglas, tuli välja ja nüüd ta läks tagasi ja tegi selleks suure lolluse. Aga tegelikult see nii ei ole. Andrus Elbing sattus esmakordselt vanglamüüride taha aastal 2000, mil ta ründas politseiametniku. Hoolimata 2-aastasest karistusest jätkas Elbing kriminaalset elu, mille tulemusena ta järgmise 7 aasta jooksul veel 5 aastat trellide taga veetis. Esimene kord ma käisin Pataris läbi, siis olin seal rummus, likvideerit ära, siis sealt viidi üle murru. Vot see on väga tähtis, et ei saa üksi ole. See on üks retsimed asju, mida küll. Kui sa oled üks suures, et tsooni, noh, laagertüüpil vanglates on kõige raskem selles mõttes. Alumised kohad olid täis, ülemised olid tavaliselt tühjad. Sest me ei tahtnud eriti rohkem võtta või. Üks inimene, kes Andrust juba enne esimest vanglakaristust tundis ning kes temaga ka kogu müüride vahelise perioodi suhtles, oli samuti Saaremalt pärit Meiko Umal, artisti nimega Okim Riim. Nad olid Andrusega lapsepõlvesõbrad ja tegid koos bändi. Ei, no ikka me suhtlesime jätkuvalt ka siis, kui ta oli kinni. Et... Kas ta muutus nende selle ajaperioodi jooksul? Jah. Noh, tõsisemaks. Tõsisemaks? Jah, kindlasti. Eks see teeb inimesega asju. Margit Lillak tutvus Andrusega ajal, mil toona 25-aastane mees viimast aastat vangis veetis. Aastal 2007 vabanes Andrus vanglast ning Lillak otsustas noore mehe keerulisest elust teha dokumentaalfilmi. Poolteist aastat hiljem valmis ETV sarjas Eesti lood väga isiklik teos, Baby Lõust. Said selle filmi tegemise ajal näha ka, kuidas see kodune keskkond võis tal olla. Et muidugi oli keeruline, et sellist tingimusteta armastust, mida nagu üks laps võiks ja peaks kogema, ta kindlasti ei kogenud. Ja. Nagu tema laulu tekstist eelnevalt kuulsime, oli Andruse lapsepõlv keeruline. Saaremaal Salme külas elanud Andruse isa suri, mil ta oli 11-aastane. Andruse sõnul jõi ta end surnuks. Töö kaotanud ja raskelt haigeks jäänud ema juurest pidigi Andrus kolima vanaema ja võõras vanaisa juurde, kus ootas samuti karm keskkond.
No, et see oli vägivaldne ja ma ei tea, kas nad viskasid ta välja või ta lihtsalt tal ei olnud muud varianti, kui ta lihtsalt põgenes. Ega seal midagi kerget ei olnud? Ja, aga noh, eks me lohestanud pereid katkesed kohad, et teab ära. Ja sinna juurde pane see väike linn. Sul on igav. Vanemad ei keela, ei juhi. Ja siis ongi, et laps teeb, mis laps näeb. 13-aastaselt oligi Andrus koduta. Algasid kuriteod ja pooleli jäi koolitee. Mis nagu ma ise leian, et mis nagu hetkel, nagu, millele nagu pööratakse hästi palju tähelepanu, on see, et räägitakse inimeste, mitu korda ta on karistatud olnud ja kui kaua ta on kinnistunud, aga et mitte keegi räägi sellest, et inimene tegelikult alajaalisena üldse võetis psühiaatri haiglas aega. Nagu, et... Ema enam ei jaksa, märatsev poeg elab hullumajas, aina suuremaid paragrafe ampsab. Ees kui üks retsidivist ja on täiesti ilmselge, et ka pojast üks peab retsidivist kasvab. Tal ei ole nagu olnud kunagi nagu reaalseid sellised tugevaid eeskujusi, kes oleks tal öelnud, et kuule, et nagu teised viisid on ka olemas, kuidas hakkama saada. Kuidagi keegi nagu, ta on nagu õpetamata jäetud. Nagu elukoolis ma mõtlen. Ja elukool ei ole ainult see, mis on vanglas õpitud, vaid elukool on kui igal pool mujal. Doktor Elbing alustab. No. Vanglas õppis beebilõust tätoveerima. Margiti tehtud dokumentaalfilmis räägibki mees, mis moodi vanglas tätoka tegemine käis. See on patareis tehtud, see on kaks sahharine topsi, vaata seda. Suhkruasendaja topsi on siin sees. Sellest, et me tegime tussi sellest, et panime suhkruasendaja need topsid tuleme. Ja siis kuradi, see kuradi tahmiselt tuli. Kui sa oled karantiinis, või noh, seal kuradi kambri süsteemis alguses on. siis on sõike asi, et seal raamatukogu käib, aga seal antakse mingid vanu raamatud lugeda. Ja need olid kõik kuradi mingid... No, ma võtsin eluloora, no jah, vana vene aegsed. Ma võtsin neid lugeda ja need oli enamus kurdid propagandat täis ja siis nagu ma hakkasin sest aru saama, no, mis tegelikult toimub, no, mis kurdis sitta inimestel päeva taotakse. 2007. aastal vanglast vabanedes kohtus Elbing ka Piraadose tätoveerimissalongis töötava Big Mooraga. Tutvusest kujunes töösuhe ja sõprus. Tema tutvustus minul oli niimoodi, et ma kitsega kukke ei ole, et võtke punti minna. Keegi teine ennast niimoodi tutvustanud ei ole. Et... Kui veel varem tutvus beebilõustaga, ka tänane plaadifirma legendaarne Rekords üks omanike, tuntud räppar Henri Kõrvits. Mis sinu esma kokkupuude oli beebilõustaga? Tallinna vanglas. Tema istus seal kinni ja siis me käisime seal Tootägi esinemas. Tootägile ja Kõrvitsale avaldas Elbingu muusika koheselt huvi. Meil oli kohe selline jutt, et kui ta välja tuleb, et siis peaks mingit muusikat koos tegema või aitama ta muusikat välja anda. Ja... Et tal oli nagu selline power sees, et nad selle Kukuskiniga tegid seal nagu bändi ja... Sest ta hästi nagu õppis ja tegi selle keskhariduse lõpuni, et hästi selline visa ja selline mingi sisu oli sees. Et... Vanglas oli beebilõusta kongikaaslaseks Raimond Kukuskin. Täna Rakveres samuti tätoveerimisega tegelev pereisa, kes oli sattunud vanglasse raske isikuvastase kuriteo tõttu. Raimond Kukuskin on kohtu alla antud süüdistatuna selles, et tema 29. märtsil 2003 aasta kella 12 ajal lõi Rakvere turu kaubamajas pesapalli kurikava kannatanule vähem üle tagajärjel mees hiljem haiglas suri. Koos Andrusega pühendas Kukuskin talle mõistetud 8-aastase karistuse õppimisele ja räpile. Kus kohas te koos istusite? Magasini tänaval. See on magasini tänaval? See... Magasini 35, jah. Ma saan aru, et kooli lõpetasite mõlemad ära seal? Ja mõlemad lõpetasime gümnaasium ära. No ma hiljem ta tuli varem nagu. Andrus Elbing on kohtu alla antud süüdistatuna selles, et tema 14. jaanuaril 2003 aasta kella 3 ajal öösel Kuressaare linnas Kopli tänav 5 asuvas majas tekkinud konflikti käigus kannatanuga lõi tahtlikult purustatud klaastudeli kaela osaga kannatanud taeva, millega põhjustas kannatanule ägeda verekaotuse ja ohu elule. Koos hakati vanglamüüride vahel ka salaja muusikat lindistama ning sündis bänd Verba Vintra. Peagi jõudis looming ka vanglamüüridest väljapoole. See oli selline segamini siis selle minevikuga,
olevikuga seal ja üldse sellise võitlusega, et ja noh, mingite süsteemi vastu võib-olla või mingite vigade vastu, mitte seda, et me oleme ikse ideaalsed või... Me astusime maja sisse ja kohe adrenaliin voolas arterisse, sest mingi toint tahju roobiga üritas mis saada kabelisse. Ma olin pudeli roosiks, mis kaela arterisse, lendas juba esimeses skoobis ja veren välja voolas uroodist nagu loomadest, liha kombinaadi tapad soonis. 4 aastat pärast vanglast vabanemist 2007. Aastal ilmub aastal 2011 koos legendaarse rekordsiga Beebilõusta esimene album 32 kuupi. Album tõstab ta Eesti räpimuusika tippu ja edu jätkub. 2015. Aastal võidab ta oma teise albumiga Resotsialiseerumine valge lipp aasta räppalbumi auhinna. Ning veel selle aasta jaanuaris kandideerib 3. Albumiga Resotsialiseerumine mustlipp taas aasta räppi albumile. Ta on saanud tuntuks luuletana kõigepealt siis muusikuna, võitnud aasta parimat auhindu. Hoolimata sellest ikkagi sa leiad, et teda peeti nii-öelda tavaliseks pätiks edasi. Inimesed tahtsid uskuda, et ta on see ja ta lõpuks hakkas ise seda uskuma, ma arvan. Sest ta ei ole rumal, ta ei ole loll, ta on tegelikult väga intelligentne inimene, lihtsalt nagu ta meelega hakkas mängima seda positsiooni välja, seda, mida inimesed panid talle peale ja ta andis selle survel lõpuks alla, ma arvan. Muusika, mida ta tegi, seda ta nautis täiega? Ma arvan, see oli ka päris korralik päästerangas küll, kindlasti. Enne kinniminekut juba tegelikult oli. Kui hea ta muusikaliselt on? On ikka väga hea poeet. Tema on kindlasti number 1 selles, kui me võtame selles skaalal. Kui kuulata seda, kuidas Beebilõust sõnaga ümber käib, rütmiga ümber käib, siis üsna läbimõeldud ja väga, väga haarab. See on põhimõtteliselt hip-hopi tipptase. Mina pean teda siia mainima üheks lemmikuks ja ma arvan, et on Eesti üks parimatest võib-olla kõige parem räppare üldse. Oli ta tahetud artist, oli ta nii-öelda... Raadiokuulajad näiteks olid endiselt populaarne nende seas. Ei ole kõhklustki, kui vaadata hip-hop festivali esinemisi ja ta on väga kindlalt ennast Eestis nagu artistina tõestanud. Ta on kindlasti üks neid artiste Eestis, kes toob rahvasaali. Ma olen nii neetud väsind jooksmast isa. Need tänavad on mind räsind ja väsid lootmast isa. Siin ma nüüd seisan isa, vaata, ma olen su poeg ja siin ma nüüd leinan isa. Ja sa surid kodus teemal nagu koer. Siin ootasin ma koju isa, sa ei tulnud kaua. Siin ootasin ja lootsin isa, kuid sulle kord taldrikult laual ootasin. Sest emal oli raske, ma ei teadnud isa, mois nad kantsid ju maske. Siin ootasin ma koju isa, sa ei tulnud kaua. Siin ootasin ja lootsin isa, kuid sulle kord taldrikult laual ootasin. Sest emal oli raske, ma ei teadnud isa, mois nad kantsid ju maske. Isa vaata, Andrus Elving, räppere luuletaja vangla müüride tagant. Andrus Elving, poet toodi käed raudus kunsti muuseumisse. Andrus Elving, vangla poet üllitest luule kogu. Ja ma tean, et pean tooma selle raske kiviso hauale. Kuid ma ei tea, kui kaua veel ma suudasin uuesti matta. Need lasse kivi olla, ma südame tunnistuse kanda. Sisuliselt, kui ma nüüd seda videot vaatasin, seda poeröövi videot, et see tundub nagu siukene natuke kohmakas performance, et ma arvan, et äkki selle taga on nüüd see siuke teadlik nagu otsus, et astuda välja, et tema jaoks see vangla või see 32 kuup ja võib-olla nagu selline nagu munga klooster või siuke sõlipaati minek. See ei arva, et ta nagu päris tõsi meeli läks nagu raha röövima. Ei, teil ei olnud vajadus seda. Mina ei usu seda. See on nagu ongi siukene, et kas sul oli raha vaja või saad tagasi minna? Nagu... Mõtte kõlksakas oli, on ta tegelikult oli ka mulle eelnevalt kunagi välja öelnud, kui tal jooksid peas oma mõtted kokku, siis ta ütles seda niimoodi pool naljana või et siuke, et võib-olla polekski vaja umbes kinni minna, et saaks nagu järgi mõelda teha oma asju, kirjutada oma sõnu ja et noh, võib-olla siis see oli ja tema siis viis leida aega. Noh, minulegi see pigem see kogu tema tegu oligi näis ka nagu appikarjana, mitte nüüd, et noh, meie, et sel mõttes, et mitte raha pärast ei läinud sinna. Et tegelikult ta ei läinudki sinna midagi varastama. Ta ei läinud seda naist sinna mingi hakkima või midagi sellist. Ta lihtsalt läks sinna, et vahele jääda, ma arvan. Ta läks sinna, ma arvan, kaotama.
ta läks ohverdama ennast sinna. Mina arvan niimoodi. Ja lihtsalt näitetamaks seda, et millise veaga kasvatatakse Eestis inimesi, kes on vangis pidanud olema või vangi pandud. See süsteem on vale ja süsteem viib inimesed tagasi sinna. Süsteem teeb neist veel rohkem retsidivistid, kui nad on. Ja ma sain päris kiiresti aru ka sellest, selle asja motiiv või eesmärk ei olnud nagu raha röövida. Sellest oli, et see oli pigem nagu tema nagu appikarje. Ta ongi üks suur kunstnik. Kunstnik, kes on tegelikult lihtsalt läinud valet radapidi. Ja see ei ole ainult tema süü. See on kõige meie süü, et me ei ole talle toeks olnud. Kõige rohkem mul ongi kahju sellest, et me ei jõudnud tema nii piisavalt kiiresti. Muusika kõrval paistis beebilõus silmaga kõige muuga. Alustades 250 tunnikiirusega kihutamisega Itaalia kiirteedel ning lõpetades oma Audi maasturi provokatiivselt politseivärvidesse värvimisega. Tundis mingit aukartust ka või ta oligi kohe selline, ütleme, selline valmis artist, et tuli surus käe pihku, ütles, kes ta on ja mis ta tahab sellest elust saada. Tema emotsioonidest on väga raske vahel aru saada, et kas, mida ta tunneb päris ja nagu me aru saame. Omad, kes teda tunnevad, nagu nemad teavad väga hästi seda, et selle me väga nagu sellist keerulist iseloomu, siin on väga raske mingi mõne lause kokku võtta. Et see, kui just keerukust nagu silmas pidades, siis nagu ei, noh, ma ei ole väga šokeeritud, lihtsalt minu jaoks on üllatus, et see nii juhtus. Üsna kõhedaks lõi seest, et ei oleks osanud oodata. Ühest küljest nagu, noh, lihtsalt nagu mega šokk ja mega kurb. Ja teises kohas nii olema on niimoodi, noh, tõesti niimoodi, et nagu what's going on, nagu natuke nagu kogu seda videomaterjali vaadust, ma tundus ka niimoodi, et esimene reaktsioon oligi, et see on mingi nali, et mingi meedia välja mõeldud asi, et aga mida rohkem hakati materjali avalikus ette tooma seda tõsisemaks ja õvastamaks selleks. Et see süda kukkus nagu saapas äärde lihtsalt sellepärast juba, et ma poleks temast kunagi arvanud seda. Et ta just üks asja teeb. Ta on intelligentne, ta on tark. Teda sunniti loomaks või loomaks ta läks. Ma ei leia põhjust noort inimest lükata lihtsalt kuskil auku ja siis eeldada, et sealt tuleb nagu terve inimene välja. Terve inimene tuleb siis kasvab üles, kui temaga individuaalselt tegeleda. Mul on hundi ing, süsteem mind sünnitas. Ta peaks mind armastama, aga oma poega hoopis vihkab mind. Ja ka mina vihkan süsteemi. Aga mis on mu veha hind? See, et lausa piinavalt verimus voolab. Süsteem näeb seda. Näeb, kuidas viha mind koorab. Aga just see viha hoiabki mu nälgend keha veel jalul. Sest ma pigem laman elutult, kui lipitsedes roomal.